түйкен күндүк өрөчүлөр бит эки тыгынча асыллакка кени бастыкы кенигете таксыбыта онтон 14 15 16 сылдардакы эме кохоонун комурниктере күнсерин көрбүттере унан мен өрөн көтөн туран бүгүн эми бирибит геронитин кытта билгенер яктын багарын бүгүн келле Любовь Грохова сүймөк мен де эйттен сөгөрүм мактайрым ден бүгүнен аңардас бу кенигелер генере болбакка өссү бу атын айымыларгын албыккын кантан ийини ылагыны онтон мен буллагына бейим уруттугудагын хатабыт жыктыр эдим тимяга даганы хатан тикпет онна бу ис уус теңе олуккан даганы чугахабатак бу чурдумун ахыкпырды чугахабатак кеетин буллади онтон жо темек тулундагын ыксамын тигибин наска жындагына ыксамын абырактыбын дебик курдук хептен о испер токтаганы ийите хук астыныта хук оңорор тухары быхытына онтон же бу тука сайына түлгетер клавдельничная сайына түлгетер келем барамын суруер болбутум амстан суруер болбутум онтон онно сылжамын курсаанар ол түлгега били илинен иген оңору оңору иген токтар бу курстар болатчылар ону көрөмүн наам сыйрар болбутум ымсыырабын хажабын көрөбүн онна мен аннугу сатыыбын жемин олок түйхан да баттапаппын бу канда кара сатыыр жонор хатыылар мен хажиннеге хатаабаппын онна демин кайда кара куттал бары десипер же бул ону хажамын ара бийде ыхык болбутугар ыхыкка белемнени беготу буалла ону татыы истен бияка бир үйетин тукары истеммит жактар бар наха чүдек истенер ону кени буллаган арай маннык туук тиги олорор бит каппакча хабыта тириттен тиги олорорун көрөмүн наам сыырдым тиги жакпын наа баардым онтаг сыңыттар келбиптер арай мийген буллагана татыыска баран көмөлөс тиетилер ону буллагана татыыс бул мен истемеппин билер буллаади ону бээте улукантын истеннен быхытынан ол кахандаганы иннени туппатак жактары үйрети олоругун бир эмете барарын билден турун бир эмети бир эме дебике каргыгер буллаади ону улуканы көбүлөбеде кодукту тунуна гынан баран барамын же мен капса бар аны акастан кахиактере жемин же сүүрен жемин туукту аңа тоо олок көмөлөспүнен бардым буха буха ката ката же хатырбына хатаабаппына екатерина ивановна заболоцка учуларга заболоцка билен кергени яковлева кени дизайнын оңорбуппут ону ол бии оңорун бүтүрбүттен кене келен наа үйрөн астынан олок ыллаан булбута ону мен наа үйрбүтүм эсесбиттен хеп онна кадере өсө халгы истен якпын багарбытым чонтон ыхыкпыт бүтөн каалбытын кене бу ыхык бүтөн каалла бу кениттен өсө тугу гана буну идийм мен тулкүйгө түспүтүм онто ол хыжамын кемде экен аас огурутумнарга братья заболоцкий үлели барбытым ону тийем мен ол екатерина ивановнага тер буллам же бааса мигин үлага ылдим ону кийим көрөн олордо унетте тугу хатыгын идиэте тугу да хатаабаппын деди истенмеккин до деди о истенмеппин онтон булана анаттем сатаабат боллакпына сатаабатакпына мийгин үйрөт тиибин ону сатаабатакпына мийгин баалыса үйрөн кехер деди ону кийим наа сого эстибит эбит келин ал үйрөн кехер ол кайда хатаабат кейин үйрөк коебийди ону этер көрбүтүм жер наа улуканы багарбып кие олорор эте же истенин эне гынан ону үлага кирбитим онтон же ол үлага кирен барамын үйрөнөтчү быхытынан кирбитим ону үлели хижамын наа албака үйрөнагам же үйрөнөм мен сатыыр хатаабат билден турун оолук хатаабат этим ыты ыты истенер этим ону хорогардыгар истене олоробун хайын аны били сайын уркута буллаган хүдяк көңүлдүк хижабыт кехибитим буллаади канда даганы ол бир сирге бүк түхөн барамын истемеден жактар же ол этер гыдлы тахажы мээне боско хажыбыппын кергене кергене улусостун камытылы хажыбыппын суактаммын же уну истене олоромун этер бес тумсун тиге олоромун бийдара просто ыты олоробун олу ону тебин тугум кыхалкатыгар мен манна келем мен бу этер бес тумстун боло боло ону мана илиибин жөлүтан ненебин истене олоробуну аата кыхалкам баары билин туран баран каалы эме дияныбын ол гынан баран мияха мана испер тугара тутар баар эте бу манна келлин тугара гыныккын истенеккин багарар этин тугара гыныккын багарар этин сетиеккин багарар этин ону олор ди эне гынанмын же ол караган уутун төхө даганы отокторбун олок олорбутум аны буллагана аны били этер бес тумсун тигерге наха ыгарыхан этехепте калың багай тирини ол ининен олоруңун же жөлүтаңяңын маны тукурутан тигеган буллаади аны ол этер бес тумсун тигербин оолу хөбүлөбет этимепте ол ону тигерим келлер эре хүрама жер эте тукту олок ыгыллан каалар этим онна олорон эре мен ханыр этим
Ой, мен кычыктуу гана алырбын мен ата баран калбакыбын. Антым бирде ханабыдым. Манны кысыга демин. Бул мен тугара сыга гана алырбын. Манны гана октакпын демин. Онна арай хаксыны тер келем барымын. Этербем тумсун ылым онна алырын эрмин. Үч күтүп начу ге этербес тумса билген начу диттигем. Мактал мактал ката манна алырбыттан эндеминде. Аңыр-аңырыбын диктиме. Онтугум начу дип табылла калды. Ата кетирем анын келем кырдыбын та кайылы бабы. Эдер бен тупсун нада чөдү тик пеккен диете. Кайгата, кайгата. Аны үйрдү магай. Антан бу келлага да баяга такса хаҗамын ул күлүлэх токпун. Атам бу биле хана такы күлүлэх, атта күлүлэх тим булу да онуга ми онуга астагым ди. Аны булана баягыңга Николай Ивановичка кепсиби, ул мандыр устак келлага такса хаҗамын. Дем мен ул эдер без тиге лорумын үтгәретим дим. Мен ул гына лорумын дим, мен ул кайырытым дим. Анука Николай Иванович токтебиде. Былыр саха жактанлары Этербестерин тигеллер рецепти. Дириттен бейлер этербестерин тиген тиген баран этербес тумсун тигер жактар ден атым болар рецепти. Ано истерин устарын этербестерин бүтер бүтерин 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 бараннар ол кинеха бараннар арылаға тәх тиеннер. Окко ары эт сулан тиеннер кинеха бу этербестерин тумсун. Тиктерин лаллар. Бүдде ана андаллах кеге битетти. Аны истен барамын аға сағай бұтым оны үйір бұтым хэп. Қая күрдік тағаны бұты көрген ағалу қана сетес біте өппінген. Аны тұрым бұ, ий суғыс тен бұ мәна күрдік құрай ол керген әрі дұ таңнары дұ истенерден бол бадаға біт. Әче марын айып бұтын де бұ қантан ән ұдақына венне лағаны, қантан сұруйыларын кәләлләрі еден. Әптені мен бір наға чүгей албаға білемін. Истен алар тұқпына. Иневин кытта саппын сыйылар дохпуна хэп. Кантан даганы келбите билдебекке жикти үчүгэ жикти кэрэ өй сана киирэр. Бу тардан олоромун бу испер успарын олок бросто бэбер мынык олорон эрмин тэхэ олоробун олок. Аха тэхэлле олорон онну колоромун итиллебин. Испер бу салгын кутум ие кутум уктар уна күлүм аллайэм. Ано күлүм аллайэр дин ха жикти бит. Күлүм аллай олоромун мынык истенебин. Олор дохпуна олата хыллан барын олоробун ди. Аха сеп олорон эрмин Тоқтағаны үйәттім бұл маны қыламын, ендемін күтті үйәттім бұл салғынтын олық бұр ұсты туғары жекте бағайыны иілеммін. Дей олар ұнылық бәйбір. Ол ұнығы білебіп, оны қайдары маның үйіленімін бұламарымын наға үйір бүтім, онына әппітім Екатерина Ивановнаға тәбін. Бұл мен қайда құрыт ескі кәлбі тақпын едемін. Ол истенерден болғана қайдағары кірдігінен әттақпына ұрыт олық туғары кіра жығылы деген. Кіра тақ мәні қанды дағаны Тудағаны ғыналар ғойын, истенелілер, енде құрды қаны ғыретіп әпті. Онына... Ұлған туға ғоқ кем. Иллен бағайы туғды ғыналары ғоқ. Ондықтағаны құрдық, онына бұлағына тұқтағаны солты тұқ ғоқ жарық тебік құрдық. Өсседе. Ондық сана бар еті. Сені білләқ бай, ондық сана бар еті. Оны бұлағына... Мен оны тоғарда үйдәбі тақпыны, тоғарда кәлбі тақпыны дейпір Екатерина Ивановна әппіде. Тоқ барда кәмегер болар дей. Ән оны үшіндік үйдәбілері бәйін білеген әккенің қаңының білбекке ұрынғын істені кәлбітен әбеті болар. Тұғыдағаны сеті хеме қым сөппәді дей. Сөрек қарастарыңын ұлықтағаны бұқай естеріден Сіппіт қоппыт кеге кірдің бұл іске, ұсқа, дұғатын, сүрағын, білігін бартын ұрын істенді ғана. Ол тұғалақ, ол де кірдің үтеуіне қалар, оны табылылар әбді. Жанны қынамын ол іске кейдім. Жанны керен барымын, мен қағындағаны үйебер ұлық түйәнді баттаппат әдім. Бұл маңның қағычықтары, қағычығы қолабыра бұл. Бұл оғырудың бартын тіхеммен, бұл маңық тірінен, бұл бәйбер оңыстуым деймін. Оғыруд ұттан ұмсықырыр көрір болан дейін. Оны ол қыра дағаны, бұрыстой дағаны, бұғылақ, ұрбағыны қаладай, қолыбыры хатабаппын дейдейбін жонларғы кеме қара білі тікті дейбін көрдір болан дейін. Хирейдерім қарақтарым бартын манағы кетеге бәғоты болар әті болан дейін. Онтан Жақтар кейеға үйінерігер сайттарығар, өйе санаты жөл боларығар, дұрубыеті тұпсарығар онына. Бұ жетігер ұтығар хамай көмілің бұ іс бар әді. Бұ сұруйылар бұн күтті көрдіқана іс, онына бұ сұруйылар тұқ хебәсті әқтірі де құрдықты. Анлық? Гынам баран бұ кенелер келер бұ іс, ұс, тұға келер өйе санаты бұ табылығытта, бұ тұқ бар, бұ мен айымны дәқ ұлықа.
Hem bir bir istoçnikten kalanları büyüttü. Hem bir o iyilek ulan indiğin barda oldu. Bir tohtaktarı bitti. O ruhuyundan da onu kosup bir tetim, iyi tetime, taptal tetime diye kosup. Ürdükü ütü manık tetim gelir ki hini kıtta gülüm allayan ağa salırdı konunun kalırı. Anton süyüm tühen tuğda satava pın, tuğda anı kayba pın, kıpa pın diye de kıcık tuğda anı gelir. Anton bulana, cevabı bulurun lamın жақталдар тигеллерди. Аны мен кайда бемеми хатым тигем хога демин. Э, алок бир биреме алынды муну тигемин дем барамын лам. Тиген кестим. Ликаланан биле быстак. Быспытым. Аха. Аны булланы бу эйин тагын эйин бардын ылымынча оңордогом ди. Бу мантыгата барта огуру. Аха. Огурулан каян бу аны булланы биле бебин нахалы кандык сананан кәсбиппит. Бу шолкавай бархат мантыгата. Анын бу бархатын үлөлөр ырыгынын улуктаны билбет эбиппин. Билбетим болор бар куттанам дидим хоготу болгонам барамын. Же аны ылым да ылым хепте аламын де тик бинен карса кабыры оламын деген кәсбитим. Деген бүтерим барамын. Дөһөлө улхан үйрүнү, дөһөлө улхан бу кергенин мактылын сөг үйдүн мактайы ылбыппын. Улук айбытай таңара бейтерим. Молодецпин деген абыты. Антан нахай үйрбитим хепте. Bu doğru kayır kadar bu. Ben ağaların remin ol eter best olsun ıtı ıtı tek pete kavipin yemin. Ha yer bütün. Ona ol kacık iyi ten iyi üskür diye bir kadlı bili baran yer bulardı. Beyti ten beyti üskün taksa. Onda nara iki hıllarda tühülge bitiger sayını tühülge diğer kolun tutar aksız günü bolar turdana cahtar günü bolar turdana manlık cem bolla. Kerek hilah kalagatçı cahtar günü. Антукагат аны мен испин успин ханы берди. Аны хаваллагана эбандык тем болла. Кахандаганы оңорбото кутут, кахандаганы сатабата кытына калагатти. Жебер келем барман токуй даты магайты, тугун орун же бирек бай буны. Урхуй дурумду жети мен ол урхуй дур сатыргын агал бакын дем болла. Истенеримду мече онду кеме вох тем болла, каханданы оңорбото кутун агалаган дем болла. Ото көрбөтү марай окуулдар хаталдар. Аны тетирилер эң баңдар. Ano, kacık tanım var olan kırık kara dedim de. Onun cebi an bastıkı ona hukum bu hedir. Bu deritten onar bu. Deritten onarın baramın cebi bu natural ne tast. Bile atan kacık bil betev. An bu naha şu gece hünnaya gana rehendiyemin ılamın onar butum. Ona manı kıtta kahı dağın onar butum. Diyordu bir hiyo onar butum bolu. Şu bayi. Ondan cebi kergeller bin ince var butum kenne anaratak diyen baran samay sok butum diyen. Samay sokun maktayan kel butum diyen. Bile kelbit jaktallar, bar engin arasam okta kelbit terde. Dok te beyde bıstak tuk bol buta, ona bara yürüyü kötü bir gote. Min mana hatgire bin mana kongardım diyen. Kihi bu jaktar kihi uha iyi diyin diyen oluk tuk tağını mumura soğa bit. Onu körüm min naha kacık yür bitim ona ol kanitten miyaka oluk kan dağına körün durum min hecini hata bapın diyen hana hok bol buta. Amin hecini ngorukla hep ngorukun septemin. Anı böyle Нар биле өрүү олорун эреңин суруйерта нигин сылалах деп эппин кынын барын хем бир тугуна нере хурю хурю олор бак болган ди. Она кайда кара бир өйдө бүлкелле гана бир толку келле гана онтукаган илжирите кыйын, онтукаган итте кыйын, искер хаҗан эреңин бухары кын катары кын багыран келер келебит. Аха оны булагына олорун эремин бу испин инырлах кына ди. Же ол ситери өйдө бөтө койду бүлөрүм, толкуйдарым, токтону олок кутулдан алар олдур. Кутулдан алар олдур. Жөнүк наа үйрү лахтык ий лахтык олорун эрем мен истенебин, бу огурулар бун оробун, ачы буруштарын оробун, бу таастыры тутабын. Онтон же эми кемек аллаган эми бар. Таксаллар. Таксаллар. Каждое платье Новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Поймада», третий этаж, телефон 707-574. Бы ие кутпар бары бит меха. Оны бу камар симер генетически берели бит өбүгөлерим каннарыгар синергер тоюктара ырылары кумуһуннары кохоннары эми хурулла хеджер. Аны турам булганы бу үрдүк сырдык күстер деген баалар. Ол олору кытта биле маарын эттим ди. Күлүм аллайын олордук. Күлүм аллайын олордук буна ол сырдык энергия түһөр. Аха, син энергия түһөм барам бу илимнеңе таксаң келер. Жаволиен олору нерем мен бу кан
Кандаганы бебен бемис бер төбөбөр стоо өйдө билдери арай сурыялар курдук буну насохуябын өмүрөбүн агай. Аны хамы диктер гавитим ден бу былырын легенда хорибитим хетте. Амстан кандаганы легенда хорибитет. Анык жеңге олуктаган ханабын даганы огустар батет. Аре амстан сурыябын ден барымын сурыян кастым. Бурыяларын уларынын насохту. Бу кантан келери, кантан келери деминди. Аны тегеде күлүм аллаялар да кунаалык аһаллан алар да ка бу үрдүк сырдык тетим кеха келем мандык көксүттен тегин көнтөстөр аргаһыттан тегин нахтим барды эче хүддө алган ситим бар болар бит куяры кытта а аны кытта ол аны кытта биле аһага сырыттакка ол тетим сил бехер бит кеһи бу бейдин кытта ол күлүм аллай бүкүн кытта бу өшө байдык баран кол болгон каалары бит анара үйхеттен токто турар анда мени булана арыймын сөөмүрдөн үйхет аксар булайды аны кытта билсек бен кол болгон жантыманы таксар бит самый солтата ден кайдак кеги үлели олорор ылына коргуто хомоялорунду о жаманы халаялорум мен үлели олорум ди дете кана кени токтаганы туганы айтар гылы түгенин туттуба деп тепте антан бу эйлек батык үйрөк өтөди о ката мияха бу маннык мистелях маннык үлели лорубун инден ичиндик ии бар боллагана кене кихи олус тен то кыгыра ребит индигите арыллар ребит уна самай улахан туга ден сүдү солтата ден улахан солтата ден ол ии огогор бериллер огон боллагана колобора мен бем кыгырар онтон сырдыр онтон күйүрөр боллакна ол күйүс күйүм огом огобар сыстан баран кене огом ийтигер мен кыттыган өсө эбиллен кихи ото индиките өсө аллан берер тем күлүм аллай якына күлүм аллай якына деп нар күлүм аллай якына деп десе она бу сөм төхөр күлүм аллай ерден жахеченник аны күлүм аллайдын даны а деген эй кырдыктаганы дедин аны искер нар күлүм аллай сергехси кини сергехси те төхөр деген маннык кына төхөр булган аны хеченник кутта хар хеченник элбех багай инструменттер де кайтыптар токтор баалар кеге оттунян маннык мелинчи теник инструменти билбитин теник инструмент барнар ник күлүм алла яратыңды а атам бу этергадлы начу гейдик айтаган аха мен хеченник кадара бебер ыйтылар баалар нар хатти аны туттор көй үйренебин кас күнай бебер жарыктанабын аны булгана бирде бу отурга аңытагай бир билер кыгыбайып да любен жар тогунаган эдир мен аксарда туран барамын аксардаттан ит суерге үйренер эбип бит аны ол кыскане демине пиппер кыгын буланы ит суерге үйренер эбип бит аз кайда бычаңылы ит суйба дедин до дейди аны буланы дебин бычаңылы хугеритим кынан баран сыга суя хаджыбы дебип бит ыксал боксал богонан же оже хуйбут оже ми ит суебун эме хайбун дой эче күлүм сөөм тө хажыбын ди индигибин бартын саба хажыбын кыргызды хажыбын билин кайда кынабын ди турабын онна колобора бу өйдө билерге келлагам ди күн ая жарыктанабын дибин ди аны кыра улахан үледен суга бит ит суйда болдун моста суйда болдун каны кара улахан министр да болдун эче үлө барда бир солтала барда бир аны кихи бээтин сыгына аа аны уларытар эбит епте ол аны кияха биле астыны каларду ал жытына каларду эпте аны туран барымын билеген кайда канабын эдем аны нарыти санаа сааланыта болар эбит кайда бу кия сыгыннахара олоккор кайда сыгыннахарын булади аксар туран баран билеген иисуер бар чукучу начу часкы начукерген начуту кахабыта дейинде долог уларен калыр аны урут баланы кайдар хөбүлөбекке гына гына о же мен тогу хит суюк тактын экимди көмөлөсүппе деген жанымандык болумсуярабит боллакпына билигин астын ылакпай тууда кырыр кылпаппын нашуди бартын орунун нугурунгорун кехебин онтон астыны келер ана ол астыныбын итже баалыста төхөп агарар бу кинигемин суруер көңүллак ис көңүллак ологон качество толор эди олог улар ер аны ол бирде олог ылдым даган онукуларен калбытым дебеппин эми бир ну өсө даган улугум тукары өйдө билерге келерим элбек бул өлөленерим элбек жарык жээхинагы ол ииттен комостон моста суяхантан иген туура астыны ылбаккыбын хынжар булакпына ол астыны барди ол астыммата дохую келбетак негативный энергиям иңен каалар эбит аны каннары бу жээми хиттен каннары аты хирге таксан бардакпына дебит да онтукабын эме согон тахарар эбиппит аны кайдактаганы же
тоға маннык тоқтек қабе қайдақ тағаны гымбытым мен ол энергетикам һәм мир меха бар. Бар оны меха мехей болар ебит. Соғылайдыр. Соғылайдыр. Оны қандар барынша тоққыры қырыға дағаны тумер табылып атағанайын. Қай бұ тоға табылып ата ең жаһанығын ди. Он тоқам ол хатар ебит. Жеметтен барақстан ол жемен егете кығыры-кығыры хұры сой бұтым ду, тұғыры хөбілі әбет ағам ду. Он тоқам соғылдан баран ол беға мәй болы хы жақтыр ебіт. Ол оны мен алуқан бұ кәлін жебер олар ары бұт. Олар бұтым бұ сыл болан әрір. Әчі егер жәнді көйді білдерге кәл бұт. Аят ұта сыл жаңын, жүні кіті алты сыл жаңын, алғастарың ұра чуынды. Білі, марын әппетім күрдіқ. Урут алғағы сыйғаны оңырдым демен олы санарқан керім барар едім. Онтан білеген, о санарқатым дағана әме екіс туға, оның сұйып құрдық, оның халқанан бұйтығы құрдық, оның салғы бары тұру құрдық болар еді. Әпті алғағым сыйғам. Онтан өйді әбдім. Бұ мен туғары өйді білерге кәләлікпен олейін сыйғабын де. Онтан ол алғас сыйға ден оңырбұдды болақпына іспер мақтанабын. Мен бұл маны өйді әрібін маннықка төбестім демінде, маннық болла өйді әрібін демін. Әне жаған атық мұна күлім аллайы төйебін. Чепчеген. Чепчеген төйебін, оны сәргіқсі ебін, оны анығысқыға оннық болбад. Өйді білілерге кәлер болам де, қатыланмад. Онтан жа қырдзік өйді білілерге кәлбі тақпына қатыланын сөп. Қатылана тұрар, қатылана тұрар, білінгі түрген кәмге үйеға күнінен бол баққа, сылынан бол баққа, чағынан олар етұрдақ жәді. Әне ғанан оны тұтанылы бұд, оны ол қомолты сана арқабы лыңын тұғын салғы ұппат болы саты бұд. Оны үлілен әбін бе ауылла әме жарықтан да бұд. Олығым ақсардатын кеңгілі барта жарық дейм. Ақсарда тұрар бұн кеңгі әуті ярығатамын бәлім не бұд. Қарақпын сабабы, оны хабан барамын, үрдік сырды күстер бәр мақтанабын, қаяндағаны мақтанабын. Олық мақтал бұл күнге дейбін, оны айқал харсыны күнге дейбін. Оны ғытан әрімен білеген наға сұйғам қалтым дейб әппін. Білеген тұқ өйді білерге кәлдейім деймін. Оны үтені үксеті ғатығым. Сатығым дейм болу да. Үйірігімін білі үксет әбін. Күджік ұнық өтшік, қата ұнық болла дей, қата маннық болла дей деймін жәжінік. Ән тұққы барды ұнаға мақталлақтық сұғынаға сұғынаған де. Мақтанабын, мақтал дентілі де тұттаған де. Де тұттаған. Есе мұчылы тақа валшығымдай тұлтты. Аптақ тұлтты. Есе қайдары меға үрдік сырды күстерге білі әтербәр тұқырдық. Мұчылығытын әттіқана малықпа құрдық. Мақтал жәмін мұнық үйі әғытым. Оны бұл кенеге сұриян, бұл жонғы сәргеға тақсы бұтым кәне, жоннор, еңкеләнлер мақтаналылар әтім яғы. Жәлі ба мақтал бұл кенеге анағын барын, бәм сұриян керен бардығым ден дейлер әті. Бұл туғар өйді білерге кәлі мақтал. Оны амыстан қайдарым, оны керек құрық тұттар әдім, әпте, оны қайдақты ғынықпын білбәт әдім. Онтан білігін әне жел ұрдық тұрын, оны бұ мақталы, оны тапталы ұлына үйренерді деме бар әбіт. Құрығыр біле ұлыма болын керек құрық тұттамын болла әдім. Оны ақсы яған. Оны қайдары қайдақтан, о, наға қайқан әрілер енде, әме үрдікілер күйдіп. Кенелер үтелер болады. Кенелер көмелерінен, кенелер үтелерінен сұрылып кенегелер, бұл айымнилар, боллықтар әбе. Әне ғынамын үрдікілер бір үйдіп. Оны чепчекей бағайты қылында бұл олық ағыстық үйірінде. Бұл бірін наға жүй кемін өптені бітке. Кемін-кемін ғайын дек қады. Тұқ бартытын Наға маңдық үйінейінен жарықтың үргін емесі бүлігін, мақтынан тұран, туықтен күлім аллайан тұран девікке дылыда. Оттан оңына болары болан беріксен бұ қорат қытығыр олар оғытте масы жиға. Оның толары білім неқ кейі болланды.
тугуннераны уборка төле үлегин төстнагны. Бөрн ха сөбүлүн тутар. Тохтаны беревин де беревин вактымды вактым. Эмели анди. Аха, аны биле перчаткалар үлелекне иген жечилерди. Аны бу улуг илибинен тутардым, өбүлүбүн. Аны бору туттакпына тохтаганда же бору мехейбин ага, хайбин ай. Бу ага якынуктагы адам жеми хабар толук бор болан каллар. Мен аны улуг ымытты баттым. Хем бир комуйбун булды. Быйыл Кангатагар даганы элбек жежен клубника беготун тоокту ыстымагай. Себепки бегот ыстым. Бу билиңи бу быйыл булагана жебер олор бутча. Кас те 300-400 арас тоок пикировкаланы үнэй. Себеккилин жеженнин жон хаксырда туран эремин үнэйлердин ха астында буну аны туран эремин уучу кучуктар дебин ала үйрөбүн ага. Кырдыкны үйрүкле. Эти теми беби дебин айына же Kas bir di mana istikan cikka bur kuto kuto bun di mehe mehe bun ilmi bun yang jangan jangan. Dah bagar nu kalau rok pun sep. Nu kalau orang nak buat orang kalau bahalak kini malok barang kalau pola. Om na ye. Jauh kan niten bu kep kera kay Allah bil haga siemetten nah jik titik bu kustiak bagai yunai taksan kelera di. Ona kas kunai ulata nihere. Ona isu ulata hatamar isu aspirere aspirere mar isu sieme birere. Унаажикти. Наажикти олок олону үннерем барамын кетирбин, маныырбын ди. На олок кадар үйрүү келер. Аны ме энергиялыбын. Аны бор биле тугунан тоюнан нин эмтенеллер ди. Тоюнан нин эмтенеллер агай. Аны мен олок атабын бу борунан кихи эмтенерер ди. Төһөнүн борго чугаскын ди. Төһөнүн тутаган аны коракка тасияга болор болан Belin bihige erde tu kada cepat kerja taksam tu, temu tu hutan kayu asal tu bawa tu nolak tu mesti tu. Allah kerja taksah tu. Saat sekarang tu sulit derae dia anu tu tangan dia lor bul jelas tanah tu. Anton bu kehendak buah korak keluar belam tu. Anu deribnya allah pikir dia boleh rambut tu anton baru bem dahkan urut bu anton sirbin bor bu nasok tu. Atak kehendaknya Сүрбет ағам, борыстың сүрбет ағам нағар аппыд. Оғы жаңын қолыбыра атақыңынақ нағар жаретім. Сайын болыр әрі қағындағаны бір дәні бачынқыны кәппет әдім. Отын жа көйін өз қолаға бар әрі бір дәні түйпілі әді тоқта баппап болы де атағын тоқтағаны. Оны түйпілі кәдім бірін хатан қампаққа, оның болу қалыбы Элигнен атаққынан борға теренен үктенен олынтын күйі соқ ұлы ғырттамды. Оны әтім қаным оны соқ тұр әбіт. Сұрыен барымын, жа бастыға кенегем тағысты, кес кенегем тағысты, хөз кенегем тағысты, де сұрыйығынан өлі үй алырымын, кәргенім барықсын өлілән кәлігіне, жұба хава пытты ойынды тағана қайдар есбер хана бар еді. О, жа ағыл ұрық пытты түмі құрия айларымын дей, егін жебі күрді. Чендік мәнік болымсы, қайдар тұқ бар еді, әпті ғардыңе, қантында кәлбіде білі бәкі оның керен қалар еді. Дейді мен сұрия айларымын дей, ол ет сұй хүджемді. О, жа бұл маста, айу, мәні қаған хуен бітір әбін, егін жебі. Оның өчіне қаған сұрия бұн, егін жемін дей. Ондан бастатан туран мен жақтар бұд. Бастатан туран мен жақтар бұд. Мен бұланы бұ жақтар әбәйінеспін бәйім жетіғі рол бұны жөйтік толырдық бұна. Жекірдік сұрыйуларым, өйім санам табулылар. Оның жи бұлырғы өбігелер біт барақсаттар, жақталылар, әбәйлер бітінген. Ол ең намындырдар әветтер. Мен ханғыр әдіме. Жекенлер бұл балағанлары ғар бүген олырынлар. Истенәлілер де тұғыр әдер бәді теніктен әлілер де теніктен әлілер. Оны қайдақ... Абырақтады, бірақтады. Оты тұғайла өйді өқтіку. Наға өйді өқтір, наға мұдыр әйді. Мұндыр бағайлары. Жекенлер тұқтау үйреғі бітір бәдіқтір, тұғы күстерден көме ұлар тұғаден бұл ес ұс бар әбіт, басатын тұры. Оны де, же ихіне ағы өле бар әбіт, самай жақтыры-жақтыры ұңырыр, әтергілі кейіні-кейі ұңыр бұд. Оттынан қолы бұра, түйі ұларген ебін дегеніңіне, оны ұрыққы ғағас күттан жат түгі тұтан келден бұл күн бүгін өгер. Дойды бұн, айыл қабын, ұнық. Таптырым күрді, ақтырым күрді қақтабын. Таптырым күрді таптыбын. Дойды бар тақсамын, хайын айы тақсамын. Қаяндағаны күлейден, жежен не бардым ден барам-барам-барамын. Ол аңарда жежен әрі құмияры ден болбытақ. Төй бағары сытық бұн сөп.
Тэхэ багарар олоруухпун сэп. Тэхэ багарар бир сири көрөм барамын халаанга кантайм барамын хатыхпун сэп. Ол аңардас ихипин толоруухтахпун инден болботах. Чанны көлэхэн акелемин онтон нахалухан астыныылабын. Аны туран бирдемит оннук хэджибатахпына кайдагара тугумэрэ тибе курдук бол. Тибет. Курдук болботах. Жиңнякти тибетин билебин. Кадар хэнием соо энергиям хоо тев курду болан болан халач. Аны бирде колонтон барамын иттинен келебин ол кулханник. Иттинебин ол айылкабын. Оного хаспыттан ого хаспыттан онна келбитим ден. Эбем историялар. Мен кырагыр такпына беге эбебит история беготин кепсиреде. История беготин кепсиреде 4 класста хамахын. 4 класса бетербит. Аны мен 5 класска таксып бар эбемеп бит. Кайы огым барыксан мен нәр үрәктәк ки булдым дип мен кайдым ди дип кыҗык җавап кайбы кап күрдә хананам мен ай хаҗы бүтән хәтте. Аны бу белән келәмен нәсәгә бим мәхтәебен. Мен кантан алдан җәнне кепсире бит булды. Дикте үчүгә дик кепсире дә улык. Олары нәрә ки хә иген. Аны кене кепсәне нистәре бит дип беге. Би ул кыр хәртәк бутны бие хуот иген ген хуга да. Арарлар да улык әтте. Агыскы да гыскар арарлар бахлага да. Ага нигер биле ага кумая турар кыгын, ага кумая турар сырдыгар. Ага нигер оларын әбәм история кепсерин. Тоқтан өйден қалды. Аха, аны те бу сурыяр болбук барын билден туран ул тетиме. Ул кене сырдык ейде, ул саңата, ул кудал наркола бар. Дорхоно барта иген қалды деп итем мен. Аха. Те барта хеченник иген иген тоңын тоңын хеченник хеджере битем. А мақтана бу кепсер де кепсер де. Аны буллагана се иеметер ди. Қоса бәйәгә дә ме олус ден олуг жоңга сәргәгә билди бит кепсәне дите ди. Аны амыстан хөрияне һәм бу канта кел бир дә кимер айып та. Эге төрүттәр гитегер сурер кие бар ди. Аны ху ди бит. Ачан канта хөриян аны сок болба ди бит. Кие сурер тугара гынар мот кие хабар дигар әпте. Төрдүгәр ухугар сим бир тугара уханар дуруй дур ду кепсән нәх ки дурылах тоюкта. Эче барда бир тохтан келер. А баре бит. Аны булганы мен сок тен өсә аламын, Аллаһ мәлҗә итеп булам ди. Он тукан бара баллар бегә дип. Итен иттен дип төрүттер биттен итенне кылып эбе мен өрәгә дип күрдек. Оттан бен кыскар, сеннергер. Дите хата булгын до. Бу төрүттер геттен кел бит байгын. Төһе берәгәне өрәк кин якка до. Ите ситен тарганан бара ни һәр до. Хамы диктер биле хүдә диктене кепсеме яха. Мен кыгым оскола хаҗан кохан сур йөрәдә. Аны мен ичә учуталым һәмән капытынып, Семен Спиридонович капитонып, миген йөрәп бит, антын кыспыны ми йөрәп бит. Аны очларга мен кохан инден хөри баппын. Ичә кыгым очларга хәтти сахсыз класс көрәнәре булу. Хөриер аны дидәрәй кагытта тахарлар улыска хәтәгәр. Арай кыгым диван олоры нэрэ этте. Мен олоға ағай баппын. Қоға нэрэ туғыры хүрвер хэпте. Оға олоны туғыры хүрвер еген деймін. Қағам баппын. Олоға ғыра хаджам. Онтан бейді диван олоры нэрэ. Мама, мен еқі қоған ағабын дой дейді. А, чақ дейді. Оны кыгым арай қоған ағыр. Эбәді нәхәтін туғынан хүрвер. Кырчағас әкем барықсан. Олыны бәукөмнен қамақтыр. Еген дейбі күрдік. Оны олық қараған ұты ғыбыр елір. Бұл олық егер бу көрбүтүн истебитин бу этнен сүрөгөнөн билерин кепсиреп куруйбу дебит. Аны мен кине тырын көрөк кахан агагы тырын көрөк көрөк күлдү күл болуп апты. Ажаны билген багысты бырстыгын жак болмагарым. Очолорго кинже көй дебет каннар олок атын кери. Атын кери. Атын кетин булай ди. Аны чекени хеченни кейтин аны кыгым кыржык наа ийим коен хурьери де. Аны мен аны бем кая баппын. Онтон кахыкка тахар буттара. Онтон бу былырын Хәмен капытынып көрсәм барын әпті, Люба күгін сақаяны хүрер дөй дейді. Оны бұллағына, а, күгін білейін бес оғыла. Бәй соқыт ұғыр олар, ие бәй оғыты болын олар. Оны әтәбін, хүр хүрбәк бұғылағына, хүрер дөй бұллаға дейді. Олық анна қымата ба күрді хүрер дейді. Оны жәмен бұ білеген поэзияға, бұ айыға тұтуға кәлем барамын, жөй дейбін. Онтан сақаяна, әтәбін, сақаяна хүрияған дөй дейбін. Ма хүрбәкпін әдентін, келин хурьё да болла дим. Антан же булырын кыз бар нерингиреге күле дитилдик. Аны тиен олар дак бунара чедилер дип, аны кыгым эдер. Мама,
Эти мин кахан сурьерым яхы сыстыбыт бахылах деде. Хэтте. Ага, мигиттен яхы сыстыбыт деде. Оно мандык тем булачыбытта. Иетиттен агатыттан ога берилле биттенди. Ага, оно атымны кеми болун. Болун себеби. Болун себеби. Ага. Оно валлагана наса ой эстибитип, оно кырдык таганы дейбитим. Кырдык таганы эгиттен бахылага дейдем минди. Оно кине амстан бу мин кыгым менин нибине Эчинне тиен ага себит. Эчинне кахаллан тиен ону миналог тохтен. Кыгым кемек эллегане жикти багайлары мен суруен тарыды болла. Бетин ийитин агастыгатен жоңы саргага тон тирерде де болла демин. Түмүгер түгүмө аны хитнер якын баран. Билин бири бит түмүгерде. Кимере солун ийбитти. Мен Бу сирге үскөмөйин. Ол кын олох эргире түргетебит. Ол күн сарыла эрделен сагакка түспит. Түн утуп батагыйсыгыма кимере солунайбит. Мен бу сирге келеминнине ол сас. Өрүс ута кең сири ылбыт. Күн ута эбе утун ыммы түттү сылып Мин бу сирге өссө да келеминнине ол сайын. Сымнага сот коюуту күйүммит, сарданы жөрбете тогустатылыбыт. Мин бу сирге келемихин ол күн. Нюргугун каттан тылыбыт. Ол күн сарыла эрделен тыкпыт. Кубаккайый каллаңга өр кетеген турбут. Мин келербит. Люба бүгүн келен оттон бири-бир кытыптын эми наалу канык мактанабын онотон күлүм аллай деген тылык эжик аяз тухан ыкканада ити тылынан сердитен алар ыкканада жаныбын уну ыйыка бээм эме укыра үлөм түмүгүн ыйыка саңа кенегебин биле куунабын билебин эн агыргын шуя агачыгын ыкта күндү көрөөчүлөр бит болгон тогу тиген улахан улахан мактал онун келер суббота көрсөк кадири этеңге болуң каждое платье новая история магазин женской одежды эсалок торговый центр Туймада третий этаж телефон 707 574